Hello? Hello? Ngamot ban ông tiếp đi. Masuk yuk. Ngadang so ada tin. Long em bang ano? Okay, tell me. Ngamot ban ông không nè. Nado kipol banga yo ino kong epiang. Ngamla man kre dia pinga kwa ban ông tang banga ada tin. Bentar dengan ông. Ngamot ban ông. I love you. Kung na pinod mo nga kung ta. Himtip si, bawa I love you. Dan jaka shuh imlang sahlang. Dapat kat pa mo. Hiyo ang Kapriya ko ang pun ang mupun kamte. Thanks for watching. Please share, like, and subscribe.